aron barim pulote aron te lo, lapen abarim pulote aban. Lasi sir, aron barim atum a-religion ke kopi lo sir? Laso alam nungkuda ilitum amonit atum mane kemang hu. Ladak kemang hu nangji athang alam ta ave. Aron barim pulote, aron barim ke ahokpet ke lake religion kali. Aron barim, aron kimi nangklang lo, Christian aron kimi lo, Arlong Thu ta aron kimi lo, Lokhimon atum ta aron kimi lo. Nelitum ke abarim lo, itum ke ha pirthe plangrap pensi chedun thip atum. Nelitum religion alam ke lake. Nelitum a-religion ke lahenlo, nelitum ke nature aphan ardompo. Phisar phusar atum aphan ardompo. Tirim ta nelitum arnam lo, arnam ta arnam. Apotsi nang arjupo, nangpi anim lo pulote Honghari pu chethanpo. Honghari ke kopilo pulote, Honghari ke hako pen tirim kardom laso aphansi, lahai karkli chopi aphansi, laso aphansi nelitum kechipu. Pulote lahenlo aron barim ke. Honghari kopilo pu karju ahut kachethak ke lalo mati. Hako ha phisar phisar, pirthe keplang, chiklo arni keplang ahut pen itum tirim bom, ajutang anim asaphong aphansi, nelitum Honghari pu kechipu pulote lake abarim. Abarim pen tirim ahormu lahenlo. Nang ke Hindu lo sir, abarim lo. Hindu ke ne pu nangnelo lake, Assam Chief Minister declare kanglo ke. Assam Chief Minister declare kanglo Hindu kali pu ke. Aru nelitum Shiva aphan ardom ma. Nelitum Vishnu aphan ardom ma. Nelitum Rasenja aphan si kachardompo, Hemphu aphan si kachardompo. Nangli kosonlo nelitum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pulote nangtum kaita wrong conception lo, ne Hindu along puthot kachevang tu. Kosonlo Hindu pu? Shiva ke Hemphu kali mati. Brahma ke Mukrang kali mati. Rasinja ke Parvati kali mati. Shiva pen Parvati pen nangso, Hemphu pen Rasinja ke jirkle re. Kosonsi nelitum aphan Hindu pu nangpupo nangtum? Ram Lokhon Sita pusita, Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man ude athe Ram apiso binak, Rasinja ke Hemphu jirpi binak. Kosonlo nelitum Hemphu kenepo? Lapen ako Hindu pen nelitum kacheprek kipi. Hindu atum ke thilo pulote arnam alongsi damji, aron barim atum arnam along damde. Aron barim atum ke thilo pulote nelitum ke ha Hipho arongsi damji, chomsi damji. Lapen Hindu atum a-belief, Muslim atum a-belief, Christian atum a-belief ke heaven and hell concept do. Nelitum along heaven and hell ave. Heaven ke arnam atum chedovetpo. Nelitum ke Karbi atum ke akarjong nelitum ke thitanglo pulote ha chom chedampo. Ha chom pen ako pirthe along mentri menvang pu, mo he Chief Minister ta pukang. Hell ke dam atumsi dampo. Hindu concept, Abrahamic religion like Christian, latum a Islamic atum a-religion ke latum ke hell ke malo dampo. Apap kedo atumsi dai. Nelitum ke ne pap ne pun ave. Nelitum Karbi aso ke, nelitum Karbi aso, Karbak aso, Hemphu aso, Hemphu aso, pap aso kali, pun aso kali pu. Nelitum vo kethat ke, nelitum ke pap kali lake. Vo ke nangchechak daklo. Thisuri, vangsuri, mo Karbi atum kesung keboi, arnam pen achingki ahut seta, juta kepachok ahut seta, arni pen chingki ahut seta, jo, nelitum nepran nangchipipo, nelitum nangraidunpo pusi, vo phak bi kadokave ta marat mareng api ta nangkachechak. Laso atengsi nelitum ke, vo kethat ta nelitum ke that bor-i kali. Nokik pen pu kerot tha kali, jo, nelitum satet pateng, sarprot pateng, kerot bor-i kali, kethat bor-i kali. Ha kethi kachardak ahut ta jo, sarprot nangpidunlo, sangtet nangpidunlo pu. Ha mo kethi along seta kangchir dui, ajat dui, kalang-i dui pen nelitum ke lahai ta pidunji. Lasi nelitum a-culture ke, nelitum ke, nelitum a-culture, nelitum religion ke, nelitum ke pachekaksi un-e. Non uladam Christian atum nimso nangchirungdunpo. Kopi aron pen lo, konatlo nimso chi, a-philosophy konatlo. Chomokan alongsi do. Aron kimi atum, Arlong Chuhu atum pini kene banjar nangkupo, chong nangching nangpo, konatlo philosophy kedo? Atiri konatlo, aron barim alongsi do. Chomokan klem mati ke nimso nang, nimso burung long namde, chong nangching nam long namde, banjar kuk long namde. Lasi laso ahormu abang aron barim atum dotik si lahai abang rengji. Aron barim atum le avelo pulote jutang kimi, nim kimi atum ke nohok avelo, identity si a-crisis si nelitum aron atum kaiketa nelitum aron si chipulo Karbi religion, culture and identity. Lake cherap linglo. Lasi Hindu pen nanglitum manghu nangnelo pini arni pen media kadokave akorte atum aphan kepu, ingjir atum aphan pulo. Hindu pu a-concept abang nangtum tengne bom. La aron barim atum along chingki aling chethan aling ta Hindu an vervar nangne. Tangte sir, ephelam chining tu. Aron barim atum chedokok, itum chomongkan klembom, chojun chopu klembom, Tum rong kerong ok klembom lapen lahai kekan ke banja tiku tangho, nimso kerung tangho, chong chingnang tangho. Lahai kadokave ta laso religion si inter lapu mati chichi der hormu mati. Athik kachiprilo pote kijut alam lo. Tu kun kun. Correlated. Intervene mati. Ohimi atum kethan pe duna hukum dulu. Pihak. Ohimi atum kethan pe som alam kena hukum dulu mane, aron bare mane, Hindu kali chepute, kosonsi Ramayana. 1000 years pen dolo. Diphu along lahai Hindu ahormu ke lasi Karbi atum nonpu ta kemanghu, Honghari pulote Hindu arim aru, aro arim pusi chipubom. Lasi pini laso aron barim amei pining pining kekan purnang ke lahai consciousness kevan aphan lo mati di itum Hindu kali. Hindu pen pilo related ke. Hindu atum pen pilo itum kecheprek ke lahai si langnam nangji. Hindu atum arleng thilo, monit thilo pore latum ke kithi pen hongpon phiti. Meplong damphitpo, pip damphitpo, Karbi atum son klem klem mati. Hala belief a system abang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepo ave muthe, Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chipudun chot. Ta Karbi atum ahokpet anim, ahokpet ajutang, ahokpet atiri, labang ridamde. Lasi media atum ta karju laso abang mo non kevang arni seta laso abang pachithek nangji. Eson ta nangtum Hindu ma pu abang achokche. La Hindu pu a-word abang ke Karbi aron barim atum la karju abang ke la Hindu a-word abang use nangne, lasi nangchoningri. Chok, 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 chok.